IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inbatad ni Mr. Victor Davalo sa mangidadauloy ti Provincial Environment and Natural Resources Office wenno Penro. Akalikaguman da nga agmulay ti adupay a fruit-bearing trees. Kinunana, laket di napintas ti daga kat may mayat no fruit trees ti maimula idasig iti timberland. Inay na nga napintas pay no maimula dagito ya iti acidic ti waig. Mayat dayjay daga pagmulaan. Hamang amin daga badet ket mabalin nga mula ti fruit trees ambay. Kadwan nga mula am ti kakastoy ket dayjay acidic ti waig. Hanga dahil na nga ito nga open. Isot ka po na for as long as the area kit mabalin nga mula ni Tikastoy, then we will be promoting the planting of fruit trees. Kabayatan na inpakaamuna ang maimplementar iti 60-40 ratio no sa dinno na mapula porsyento kat timberland kanot patapula porsyento kat ti fruit trees. No pay kasta kinunani Davalo sa mabaligtad ti ratio base iti daga a pagmulaan. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.